15 минут утуйдум. Алиса Паша тыыппата. Эйиги поехали во Владивосток. Первый семейный перегон. Смотрите. Такой у нас 22 сентября. Как будто не Россия дии өйүннэ. Ханнык куорат курдук? Типа Турция да? Ашыгар ханнык айаннаан кэлбит утуйбакка буолбут буолан балтараа чаас утуйдубут буола. Блин, Владивостокка 11 аҥаар буолла. Анараа тиийэбит уонна сразу барыахтаахпыт диэн. Так, не час көтүтэн кэллибит где-то 50 минут с аэропорта уонна биһи массыынабытын доҕотторбут нөҥүө уже это уже буолан да товарыстарбыт нөҥүө автомайылар через сакаастааппыт. Онна машинабыт Китай. Кытайга кытары билсиэхтээхпит. А так массыына бөҕөтө баар эбит. Пушка бөҕө турар эбит. Үс рафчик турар. Үс парада турар. Икки хорек турар. Манна дальше машинкалар тураллар. О, биһиэнэ ол турар Да. Здравствуйте. Бу турар биһи машинабыт. Это я. Компрессия Это уже китайский то сувенир. Э, да, өссө подарок уыллар да. Бу кытайдан ороор туохтаара кэлэллэр аа. Нагло прокладка улаапта. Браво. Онна бу массыынаны хайаан диэн хакастааппыт лабаш уота тураллар автомобилар сразу. Онна бу оннук услуга эмиэ бар. Паролунан энитен кэнитин бартын ыраста кэтэрдээһэллэр. Это такой же, да? Ага, такой же. Вот так. Это харава просто. Массыынаны тоҕо хабааллыгыт кэпсээн эрэ? Потому что китайская массыына хана типчики болар, онна хаҥа болар. Бүттү. Ага, онно проверим. А то на товарыстар хаваллах тин кыһым чобат корал кыллах, онно билигин уже корка көстөр дии, то что уже киһибат хакастыр, оладыны качественный диэн. Ага. Мен ото кэлбититтэн сөҕөбүн. Башы ый да буолбакка хүрбэ хүрбэ алта күннэн да. Хүрбэ Алиэкспресспин заказпын интернет кэтэһэбин Бу бу тураллар дии. Бу көлүөһэ өссө ылатар кут уоттарга. Пёска олордубут. Барыта барыта ыт ойуула. Бу бар, бу бар, бу бар. Стразылар. Манна хавал диэн баар. Тугу бартын арыйдын барыта хавал, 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 хавал. Хада шумката еншеев Не? Ок, туохпут тыыммыт Манна бенспит пиппитебит. Так, где было? Так, документугар СБГТС, ИПТС, акт приема передач. Онна бу страховка баарынар эбит. Страховка хайдыбыт. Манна улаан үс аата оҕордубут Корякин Алексей, Степанов Борис, Корякина Алиса. Онно антыкабыт аҕыс тыһыынча тоҕус мөөх. Онна хакон таххут эбит Хакон, блин, уон күн көрүллүбэт. Эбиһэт на передвижение страховкалаах буолуохтааххын, аны учуокка тураргар страховка как бы надо. Избранныйга уктуут бартын. Ханна аһыырбытын, ханна тохтуурбутун бартын лык шлык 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 Биир ортото бу биир файлы көрдөрөҕүн уонна праваҕын биэрэ. Сразу дьэ. Вообще четко ясно вот. Мыттада. Эҕэрдэ. Эҕэрдэ. Эйиэхэ эмиэ махтал улахан. Баһыларын биини талбыттар. Дьэ, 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 дьэ. Талан иһи надо. Хобу. Вот Автомания Тим. Чэ, массыынаны бүтэрдибит. Быгысылы. Утуктаан неиле дьэ. А так көрөн биһин. Шо бай үрдүк иэнэбит. Билин это хайда иэнерин көрөкпүт. Онно леворулька. Левый руль. Короче, тугун сөбүлээтим. Били биһи хаҥардыы ман автомобиль төллээппит дьиэтин арааттаҕа дии. Эрээри маннык Владивостокка хаҥардыы бэйэбит көрдүүбүт. Онно вообще четко эбит. Тугу да кэлэ били төбөн ханньыбаккын ханна тугу латылаһабыный хайыыбыный диэн бартын айтаҕын бартын ылан биэрэллэр эйиэхэ счет выставляйтылар онно төлөөтүннэр арыыбытын иин бартын уураттарбыттара. Онон четко. Красавчиктар. Хай бу тостан да Чэ уонна алгыстаах харысхалларбытын билигин биһиги аламат чугайдык Өтсөт уоттар хотойбут уонна харысхалбыт. Онна таххан иһэн бу продуктовайга дьаан уоттар. Онно киирдибит. Итии кылыктаатыҥ вообще. Хабарскыйгала хаддар гына тиийбит киһи. Кэгэрин эмиэ бириэдьи гына сылдьар. Эти Бу биһи массыынабыт турар дии. Онтон ол көрөҕүт БМВ турар, ол мин мечтам турар. Вот она. Красотка. Наш перекус үһү. Технология. Блин, короче, тапочки кэтиэбин. Удобный буоларын курдук гынан дии. Уонна айнан эрэбитэ. Короче, тоҕус чаас айныы Хабарскайга түн биги тиийээччи. Билигин олохтоох бэйэмэ төрт аҥаар чаас буолла. Ча, пожелайте удачи. Күдэринэ күрэҥин күнүн бүтүө, киэһэбит кэлэн үмсүтүө, олох кистэлэҥ кэрэҕин бэлэхтэри. Күн түнэлэҥниирэ түргэниэн эдиимэ баҕар инникибин биир кэрэ түгэннэ бэлэхтэри. Слегка направо хотел. Опять Сагара, да, вообще шутка. Еще, еще. Да, Лучегорск диэн куоракка кэллибит. Так Иван хомоппут О, биһи даже Хабаровскай куораттаахпыт. Аппыбытын курдук ньоҕойдоһобут диэн дии. Он час буолла да, чаһы. Борис вообще молодец олорор. Мен хочто киев. Енді ыч алдым, али улый болуун. Короче, биһи кэллибит Хабаровскайга. Аҕыс чааһынан кэлбит, почти аҕыс чаас курдугунан онно автомания уолун жесткий перегонщик сүбэтинэн дии. Павел диэбиттэр отта Чайка диэҥҥэ барын диэбит. Чайкалар кэллэ. Биир таба этэрин тэпсэн аастыбыт кыратык. Это жестко улаханнык этэр. Саһыл көрдүбүт. А так нормально һыртаххына баан жестко пробка түөсүппүт туохтан влагиттан да харга. О пробка хооллар киһи отой түргэнник кэлэр эбит. А так биһиги где-то почти аҕыс чааһынан кэллибит. Типа сэттэ чаас чөрдүм мүнүүтэ эмиэ курдук. Халаал үчүгэй эбит так. 180 просто так просится. Так, били туох кудукта. Ютубка, короче, били. У нас попался склад, купили за 300 баксов, и сейчас будем открывать. Хостор кидит, били миэхэ румтур буолуга. Бэлэҥҥит да, поехали. Итак, заходим. Сразу слева у нас ванная комната. Вот такой вот санузел. Такой вот биди. Оп. Оруннаахпыт, шкаптаахпыт, холодильниктаахпыт, чайниктаахпыт. Прекрасный вид на наш дом, на нашу комнату. Вот он. Прекрасный Ама узуяапын диэбит буолбута. Хорошо. Перегон был хорошим. А, машина едут. Чай, новый день, новые возможности, новые километры. Я не говорю, да? Киринче 300 километр бар. Бүгүн киэһэ куоракка диэхтээхпит немножко дии. Сөмөлүөт буоллахпына ини барысы гыным хаалыскыс. Ага, не не надо. Да. Жена прихорашивается. У Коляна варара делах. Это видео. А так тебе мас бакка ёшка. Бакка бадах пы, термасы бадах пы. Куту асфальт. Куту асфальт. Бакка житан. Күдэринэ күрэҥин күнүн бүтүө Киэһэбит кэлэн им сүтү Олох кистэлэҥ кэрэҕин бэлэхтэри Следующая остановка. Ханылыды? Коляна диэн. Коляна легендарный сиргэ кэлбит. Чуят буолааччы. Строительный рынок кэме уколе диэн хаамышы шашлык бытта. Коляна кэллиутан аһаан эрэ. 97. Стыла барта бас бол. Хатан баты. Приятного нам аппетита. Вообще нереальная красота. Никита. Смотрите, какова красота. Хайа что ли, морально работах того? Муана хайада турар оҕолор онно. Ол хайаҕа чылыһыр буола да. Мед Здравствуйте. Давай вот такой один сот возьму. И цветочный, да? Цветочный. 3 тыһыынча аллуу Нормально будет 3 тыһыынча диэн. 3 литр даҕаны үс литр онно буолбанна суох. Тоҕо жестко мед баратыллар. Онно ылаллар аҕай буолааччы. Блин, ол хиппи дьоннор бутум бартын хитяхпына Мамала халлыбыт, бэйбит аллыбыт, онно бэйэлэ халлыбыт. Дида. Чэ бу туох кэллибит Стеллаҕа. Бам! Че красота ведь? Москва, Владивосток. Ол кэмҥэ немножко про машину башы кэпсиир кэппини. Машина вот это Хавал Big Dog, эбэтэр Хавал Даго диэн. Даго диэн булаан большая машина диэн эбит. Эй, Маша. Кони кэпсиэм, короче. X gon' give it to you. Wait for you to get it on your own. X gon' deliver to you. Knock, knock, open up the door, it's real. With the non-stop pop out, I'm stainless steel. Go hard, getting busy with it. But I got such a good heart that I make a mother wonder if you did it. Damn right, and I do it again. 'Cause I am life, so I got Хайа бу, это что? Что за мисс Унта? Хакайрын ким бастыгы бут крутой элиси жара. Якутия буллум. Эккем игол ут. Аскыт алгыстаах буоллун, айаммыт умнаас буоллун, суоммут күнэ буоллун, этэҥҥэ барыта тиийдин. Дьоллоох Дьокуускай куоракка, итиэннэ Сунтаарга уонна интэн тураммыт бу биһиги ыттарбытыгар маннык тустарына араас үлэ. Алаадьы Бу кэргэним астаабыт бу кыыс. Сахалыы алаадьы. А? Сахалар быһыытынан биһи маннык төкүнүччү уурабыт. Эчиките хендурах диэри. Онно хас биирдии эһигин аһатар киһи быһыытынан холобура биһи бэйэбит эмиэ сиирбитин биэрэбит диэн оҕото маннык хааллаан миһиэхтээх Дом не дом, барта толлу. Да? Мы едем чаһы хас буолланы. 12 ааста, короче. 12-ни үрбаас. 12-ни үрбаас бутуна. Шанахан түүнэ бүттө мин хөҕөн өлөөрө олорум. Эйин. Эмтэн эмтэн едем. Тында кэллибит. Онно көрөн бу бензин вообще жесть. Бүтәлі. Барын бүппүтэ Башы барын қас 5 километр барын бүппүтэ да. Даже хэттонче да. Воздухна баранер. Да, бүппүт бензинен хэтто онтан тахы гына тайнар үтче. На кытайдар шиддире видно. Кытайдар шиддире. Башы хулиганье. Да. Когда не мин бар бар дехна. Короче, Сковородино деньга кутухта это. Оно читал холгова хаалара бит ол. Аны тупий наспит, он газ таспит. Он на сүүс хэтто он 110 километр башы битте тохта заправката болупта. Биги ду болуман. Утуйан туран аһа киирдибит. Кытаанах утуйуу буолбута вообще. Ханна баҕар өндөгөр утуйуох быһалаа бии. Бэһэ иккиэ утуйбут, онно бу тоҕус аҥаарга утуйдубут. Онно еще один туалет баар эбит наконец-то. Чэ, аһааты. Алдаҥҥа дуу, Нерюнгрига дуу көрөһөт олордохтоохпут. Табаар газтаан. Табаар газтаан кэһэ. Но опасно, наверное. Спасибо. Көрөр күннэ эпмитта. Шеви тастарлар биһиэнэ. Атын областарга холот холбашы хамы бомбот. Алаажыбытын анда Владивосток стелатыр халар птиешка. Халы баайлар бытаана дойдубутун албакка онната хахалы махалы биһи ылбытын биир эмиэ бастыҥ аспытынан амтаннаах ковис кексынан вау вашевта Саха сирэ Саха сирэ Дойдубут тыына Ай, когда Иван, кэскил баайша бу туһунан ылыр эбиппит Дойдум салгына. Мин тойон эн кэрэ көстүүгүн. Алтаҥҥа оскуола дьон туймаа да нефть туох айпыта. Бу тугиһым тубиин бэстээххэ биирдэ баар диирди. Саха нефтегаз группа туттугуннум. Манна бензин ханата алтан алтан алко. Ай аяҕым ыалдьар да аю ай. Онно аһыыр иһиппитин кыратык хайыбыт. Устохуммаарун. Астым үрэйин көрүн. Зидан курдугуна. Кабин Аны ардах түбүстүбүт. Осталось до города 390, да? 319. Ата билер халлар быһылаат. Ал кыты уже үчөй бай халлаан халлаан көстөр. Көрүшүп бэстээн паромҥа олору уоккутун бартан араарым немеҕаннар хайаналлар. Тыындаттан Тыындаттан Бэстээххэ ыллыы тыһыынча километрдии уон чааһынан кэллибит. А так бириэмэбит былаана уопсай айаммыт 32 чаас буолла. 32 чааһынан кэллибит. Аха иһэригэр дылы. Чуо айынан кэлип буоллах түргэнник. Аһара түргэнник тууду көрбөтүм даҕа. Аһара фанатично. Бу кыз аныгыскы перегонга бассааппын диир. Вообще не мое эбит оҕолор. Чана, блин, Алиса дьоно бааллар куоракка. Олар ол кэдэрин эбит. Кэдэрин эбит, киндер массыыналар буолта иди. Ба. Ой. Привет. Хоппар хоппар буоллум да. Хоппар хоппар буоллум да. Нива да. Нива кэллэ. Нива кэллэ. Алла хаҥата хуох буолуохтарын да. Бардылар да. Чөй да Бу Азик Дугуровна нықтықтайын. Ныргы чөйдө. Үһәттен көрдөрөр. Үһәттен көрдөрөр да. Масына Оны кини хантан билери? Ата аттан анахарын чувствуйдур бу. Оҕолор анахарын масынан көстөрдүм. Билэҕим размеры. Ол иһин Это бара турар. Кыра буолла. Бу ман чэпчэки баатык уһуллааларым. Канцелярская. Бэккэ такуйдаабыттар буотахта. Көрдөр. Бу манныктан туттарылла дьоннор баар аһа. Көрдөрүү тугунан быһанар аҕаны. Память халлары Память халлары Анаман билейин. Дьэ. туста. Ол баар хуох тапталлаах күтүттэрэ. Баар харыланы бар науар хыджар. О, хада кенигәңгір жестко кенепті аше. Аше жестко кенепті. Када лордуго. Раз сүрөзүн булаллар дейин. Ай, халлы жандар. Эчи эчи воду батты бет. Во во во. Атаан кәссин дии. Кыз уже проватный турахтаҕа. Көрүн бу отуйах так посата. Мой лук. Это одежда Алисы. Жестко. Все понятно. Гитаргын да. Дьонтон быдьыр буолбута. Батта да. Астынным да. Ким? Эн. Ага. Эн астымат. Астынным. Хата эн типа тох чахтатын. Это ты иннехтатын. А, текерге хаамышей. Хаамышей кергеннах болому. Лучше всех, конечно. Инеге ата эн астымадым да дирди. Тәнрегестик уже. Сыпсымнаға сиге. Онна семена плюхалы никкен хадагы берет. Икки иккен хавалла. Данрык сымнағас тюрулла. Массаны массанатын сумен рөтта. Ду бу просто күннәгә халык маннык булыр да. Юля жона кирбитер жабыт. Хатахта. Он, блин, под конец видео Лана самое интересное. Это цифры. Цифры за машину. Он насколько мы потратили вообще за этот перегон. В общем, перегон был очень хорошим. Билигин машина сама до Владивостока. 1 449 000 рублей 779 копеек. В принципе, механик парник сына тохолор Леони кадр была да? Это еще басына. Опсая еңга биһиги 32 час айнады. Наманы быһала. Билигин по расходам аспытыгар иккен аһалыкка улааны биһиги аас тыһынча хэттэмэҕэ оһонису кой барааппыт. Плюс паромут 1905 ону таһынан буллааны биһиэхэ. Такси Владивостоке хер 1561 кой. Биидда хомуппут 4 тыһынчаҕа онна бензин. Бензиҥҥэ хүрбэ 46 мэҕэ барна. Онна массанут биһиэхэ таҕыста считай массанут цената плюс перегон ханатан ағар булахпыны 1 490 000. Те онна, конечно, ылбыппыт биһиги шины 30 тыһынчаҕа замена масел буолбута башы бартына уларпыппыт. Онно төрдүн тыһынча төрдүн тахха тыһынча барда. Лабаш ылбыт 76 мэҕэ биһэн страховка онторуппут иккемитигер үһүммүтүгэр үс киһиэхэ 8900 хаттоон. Онно блин Старлайн угабын де. Вот. Короче, оннук хотараха базар не бир. Биһи онно туохха баша 37 тыһынча барааппыт. Эти бензин, аһылык уонна хонорбут. 37 тыһынча за перегоннен. Ыарахан да чэпчэки дөн эһитиэхэтин сөп, онно, конечно, плюс дохуп билетов туда. Баҕотах киһи 100 тыһынча. Онно аһылыккын көрдө. Чалаатна. Оннуттан көрбүт дьоҥҥо махтанабыт, автомания махтанабыт, уоттар маажастаха дүллэрэн тон иһин кэпсээ буохтаахпыт, көрдүбүт буохтаахпыт. Онна бу массыынаны биһиги Алиса дьонугар хаятут ылан биэрдибит. Тылан биэрдии буола. Но кэпсиитэ, конечно, наһааны прям вот эһиэхэ бэлэхтиибит буолбатах. Оннуттан бэйэбит кэситиибитинэн кеннер массыыналарын аҕаллыбыт.